Planu governu atu estabelese sentru juvenil sei prosesa iha Komisaun Nasionál de Aprovizionamentu. Ministru Justisa Sérgio Hornai hato'o lia hirak ne'e bainhira jornalista sira konfirma kona-ba planu governu atu estabelese sentru juvenil ne'ebé maka atu harii iha Tibar, maibé to'o daudaun ne'e seidauk realiza. Relasiona ho asuntu ne'e, Ministru Justisa esplika konstrusaun sentru juvenil ne'e sei prosesa iha Komisaun Nasionál de Aprovizionamentu. Sentru juvenil iha ikus liu iha ona Sena, ekipa halo hela servisus, teknikamente hanesan ha'u temi fila-fila, dala ruma ita-boot sira mós ansiozu la halimar, maibé ha'u kela tenke hatete hanesan ministru, ha'u la'ós, ha'u mós servisu hanesan halo servisu tékniku ne'e kleur. Entaun, hatene katak iha prosesu burokrasia, burokrátiku uitoan, mas ita hakarak asegura buat ida seguransa jurídiku ida, para ke buat sira-ne'e la'o ho tuir ita-nia trámites legais. Entaun, kestaun administrativu, mas buat ne'ebé mak ha'u hanesan governante, ha'u propoin iha planu, i ha'u tau iha orsamentu, mas iha kestaun téknika sira iha aprovizionamentu, ne'e, sei iha saida bele iha ministériu, mas kuandu ba ona iha Sena, konforme ita-nia rejime jurídiku aprovizionamentu ninian, define iha ne'ebá, tenke sujeita ba iha ne'ebá. Governu atu estabelese sentru juvenil, tanba sentru ne'e nu'udar espasu ida ne'ebé própriu atu fó formasaun komplementár hodi bele hadi'a komportamentu labarik sira ne'ebé komete krime. Orsamentu ne'ebé governu prevee ba konstrusaun sentru juvenil ne'e hamutuk 200.000 resin. Aderito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.